Tiprasa sikla siklirok kwbangmano ajimungni lama rutugwi phatar hasterogo thanglaio. Baksa ba Bangalore, baksa ba Mumbai, baksa ba Delhi, baksa Pune, baksa ba Kerala o. Obo hai khe ajinani bagwi nok nukhungni bagwi uansugwi ongkhorlaio. Phiya ba paithago kwpal hamya de hinchinai, jora chaya de hinchinai, baksa ba sak hamya wngwi, baksa ba lahar rogo patimung patiwi mang kwthwi simi hasteo sokphaio. Obo haino patimung patiwi thangkha khoroksa takhuk Gamari Molsom bai. Bengaluru samung khlaina thangjakmani, phiya ba thangnai 15 March salmario lahar patimungo kwlaiwi bini langma chowi thangkha. Obo hai koktwma manwi bini nukhungo thangwi chubaikha amchaini MLA Pathanlal Jamatia. Puilano bubagrano khulumwi yapharo. Tei tini jora phai manjak phaini jotto chini block president, acting president tongo, chini borom gwnang Subhas Debbarma. Bono karwi chini yang tongo, chini Da Jotin tongo. Bono karwi chini nukhungni oro takhuk Gamari Molsomni buma bai bupha. Tini chubachu khlainai chwng phailaimani, chubachu khlailaimani bisingtwi. Oro chini leaders rok kwbangma phai manjak phaikha ba, pal baksa khe jotono chini Da Siki Chandra tongo o jaga. Bono karwi chini yang Bishnu tongo, tei kwbangma chini Tipra Mothani leaders rok tongo oro. Borokno jotono hambai tei o kamini joto lukurokno khakchangma hambai yapharo. Chwng tini kisisa borokni thangnai 15 tarik March, Bengaluru bo samung tang tongmani, chini takhuk Gamari Molsom. O ha o swngcharno yakagwi bo thangkha. Road accident ni bisingtwi bo bini langma chomani bisingtwi bono kwthwi tobojak kha oro Tripura hasteo 17 tarik March maso. O kwthwi Bengaluru ni kwthwi rohor thani go chini chubanai chini takhuk belai kheno maya gwnang tei kha gwnang chini Bengaluru no bo tong tongo, NGO chalogwi tong tongnai chini Dinesh Debbarma, bono bo belai belai khe paiphlai paiphlai hambai ani constituency ni borok no bo chubai rohormani bagwi as a Tiprasa. Hwnkhe chwng sai mano chini Gamari Molsom tini o ha saka kwrwi kha, bini buma bupha, bini buphayung bo tongjao. Bini buphayung bo haino hai mentally disorder borok, manosik ruk majagwi bo kisa kobor hai wng tongjakha 2-3 bochor romwi. Boni bagwi ang koinai lukurokno phaidi chwng jotono Tiprasa wngwi chini Tiprasa rok chukya tongkha hwnkhe bono khoroksa bai khoroksa yak romlaimani bisingtwi ma chuba lainai. Hwnkhe chini takhuk songno chwng tini chuba phaikha. Borokni bwskango samung tongo, samung khaina bagwi je chwng chuksak chini Tipra Mothani torof theke chwng jotono Ompi Block Committee ni wngwi chwng pal khe tini borokni nukhungo chuba phaikha.